Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 24 November 2023 tarik ong·a. Ia pringgipako na·simangna anga mingdok koborrangko ra·bataiaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina do. Joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha ian. Mejosalni bako Khasi chadamberang hajalni hajal jattangni gana chinaniko ganenba Shillong ramaona ong·katbatokaha. Indake dakanichi uamang sengkut snem maniani somoio uamangni culture aro bebe ra·anirangni bidingo mikkim rasongko manderangna parakangaha. Arake uamangni manianiko uamang Weiking ground-o dakenba matchotaniko dakatjolaha inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana. East Garo Hills, ian Williamnagar Range-ni Forest Department-ni gita niamgri bolrangko den·enba noko donenggipako rim·aha. Forest Department-ni manderang aham dol baksa apsan Phantom Momin-ni noko jean Nengsilaoni ong·achim uko raid ka·aha, jeo ua niamgri bolrangko den·enba donue donengachim. Uko rim·aha aro unbaksana bolrangkoba seize ka·aha inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana. Assam a·dok re·baenggipa bilsi 7-ni ja·manon salsani gisepon lak 10 liter-ni dutrangko bikotna plan ka·enga ine Veterinary Minister Atul Bora Bristibar salo parakataha. Ianan batanggimin 2022 bilsini January-ni 7 tariko National Dairy Development Board, NDDB, baksa sorkari MoU sign ka·angaha. Aro ua plan-na 2000 crore-ni tangkarangkoba invest-ba ka·enga. Jerakode damdok gitalgipa milk processing unit-ni gita bilsi 7-ni gisepon salsani gisepo lak 10-ni dutrangko bikotna man·a gita. Aro iani a·selan 1,00,075 game ge·e cha·gipa manderangna gamchatbeani aro dakchakbeani ong·begen inenba minister parakataha. Minggipin koborko niangskana. Assam a·dokni Assam Legislative Assembly-ni ian Deputy Speaker Dr. Numal Momin Bristibar attamo ringo ong·miting somoio Brahmaputra chibimao Majulio ja·changaha. Ua aro uni party worker-rang Ahotoguri Saporio ian Majulio uamangni ring re·baengmiting somoio chi pa·ani a·sel an·chengo skataha. Arake ua ringko an·chengo skataniko chi tu·achina salatna am·on, jitpakatna am·on man·ingjaha, indake ua ringara konta grimangnade ia an·chengon skate dongna gita nango ga·akaha. Ja·mano local manderangni dakchakanichisa ua ring an·chengo skate dongaoni jokna gita man·aha. Arake uamang dingtangmancha ring chi nalsachina batangna gita man·aha inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana. Assam a·dokni Karbi Anglong district-ni Bokajanni East Forest Range-ni ning·o donggipa song Bormanti songo mongma buringrang sakbri manderangko doke kal·ake so·otangaha. Ua sakbrioni sakgnide bi·sarangsanchim. Ia a·sel mejosalni bako ong·angaha. Uamangko Rebecca Kerketta inenba minga bilsi 28 ong·gipa aro indake saksakgipako Kania Tiria inenba minga bilsi 50 ong·gipa. Aro ua bi·sa sakgni gimikan nokdang ge·saoni ong·tokachim inenba koboro janapataha. Uamangara mi a·palo kam ka·e nokchi re·bapilengachim, dakmiting somoi mongma buring manggniko uamang chagrongaha, dake mongmarang uamangko rikenba dokaha, rake so·otaha inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana, ian Israel aro Hamasni kobor ong·enga. Israel aro Hamasni gisepo je truce sign ka·gipa dongachim, jekon anga mejosalni bakrangoba koboro parakatahachim ua truce sign ka·ani gitade ian hostage-rangko watpilani ong·enga. Uandake knal pringni 7 bajionin ia Hamas aro Israelni je truce sign ka·achim ua truce jekon ceasefire a·bachengani ong·gen. Uandake knal salni bako Hamas bobil dolara sak 13 me·chikma aro bi·sarangko, jerangkon uamang rim·e donengachim, hostage dake donengachim, uamangko watpilna gita am·enga aro ian skanggipa batch ong·enga inenba agana. Uandake ia truce-ko salbrina dakani gimin, ceasefire salbrina ong·angen. Uandake iani gisepon sak 13 uamang knal salni bako watna gita am·engan, Sonibar salni bako barita sak watgen, iani bidingode uina gita man·kuja. Uandake salbrini gisepo sak 50 manderangko uamang watpilgen inenba aganenga. Aro dake Israel a·songni gitaba sak 39 koidirangko jerangan Pilisti manderang ong·achim, uamangko knal salni bako watskana gita am·skaenga. Mesa salni bako Lebanononi Hezbollah bobil dolrang Israelni northern chipakoniko military post-rangko rong 50 baten rocket-rangchi goatenba chadrapangaha. Uandake uamangni Israelko indake chadrapara Israelni Lebanonko airstrike ka·enba sakbonga manderangko so·otatani ja·mano ong·ahachim inenba koboro parataha. Ia pringni koborangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.